Malawi Brief. Patricia Galiati amene amadziwika bwino ndi dzina loti Akweni, amenenso ndi phungu wa dera lija la Mulanje West, anacheza nawo pa Luntha Exclusive pamene mwazina awunikirapo mmene boma la DPP layambira ndipo ayamikira ndithu zinthu zingapo mmenemu, komanso awunikira zofowoka zimene zilipo ndi zimene angathe kuchita kuti zonse ziyende bwino. Zambiri zili mu videomu, tatiye tikhale limodzi. Ndalibe busy chifukwa chona kuti anthu aja sinatayezo mmene magwirira ntchito amabwera kupatula kuti mwina sinimayimirira ku nyumba malamulo ino koma akabwera kuti ndi mavuto ena kuderako ndimatha kuyankha komanso kuwathandizira komanso nalinso busy ndi timabizinesi tanga togulitsa tomato timandasi timene timapitirira ndithu nde tinaoneka kuti tachoka ku nyumba malamulo komabe utumiki chifukwa kukhalanso phungu ndi kutumikira nde utumiki umapitirirabe ndithu chifukwa anthu amapemphabe kudzithandizo zimene timatha kuwathandizira. Komano kufikira kuti 2025 mwabwereranso mu nyumba ya malamulo, how does that feel? Zinaoneka bwino kwambiri kuti tsopano ntchito tumikira ipitirirabe kudzera ku nyumba ya malamulo kuti tayimirira anthu kumbaliyo kwa pemphera zitukuko komanso kwayimirira kumbali zina ndi zina komanso ma oversight ngati amenewo kuti zili bwino ndithu anthu anakondwera ndithu kuti tabwerera ku nyumba. Komano mwina kutengera kuti munanena kuti utumiki sunasiye mumapitirizabe kugwirabe ntchito zachifundo kwambiri. What motivated you kunena kuti okay 2020 sizinaende komabe 2025 ndiyimirebe? See kuti what motivated me but not what motivated the people, because anthu akudera kanana kuti muyimirebe basi ndedi maozaona kuti nesipanga nsonkhano uliwonse panafika mpaka nakuyamba kampeni sanaonekere kukonstrese kwawo chifani mafuna iwowo akhala amapanga misonkhano kuti ngati akundifuna kuti ndiyimirire kuderapo ndi amatero ndithu pena paliponse amapita komanso kumatenga ma feedback kuti ayi Akweni tikuwafunabe nthawi zina lebo yako imakhala lebo yako ndithu ngakhale wina atakhala pa mpandopo koma ngati wina ndi kalebo kena anthu amakakumbukira kalebo pache kuti mpaka nakhala Patricia mwina izizi zikanayenda mwakuti mpaka nakhala Patricia mwina apa tikanapangira mwakuti zinthu zimene zijazo zinachita encourage anthu ena kuti atikufunabe Patricia abwererebe kuti atiyimirire kudera lino. Chikoka atu chokha chipetechi chisisi koma chagona pati kukhala kuti anthu akunena iyayi tikufunabe Akweni atiyimirire akatiyimirire ku nyumba ya malamulo. Nthawi zambiri anthu amene kuti ine ndimakhala pa chilungamo ndimanenanso kuti ndimaphunzisanso chifukwa ndine mphunzisi ngakhale namana kuti koma Patricia sanatiyankhulire bwino koma amadziwa kuti ndimathandiza ndaphunzisa kuti aya izizi tiye tipemphane koma izi mwakuti komabe pamapeto pake ndimathanso kuwathandiza koma ndimafuna kuti akamachoka kudera kucha akhalebe atalandira chiphunziso kuti komadi apapa ndiye mwina ataonjeza mwachitsanzo kuti atha abwera kupempha uniform ya mwana komanso atha kupemphanso za kusukulu makope atha kupemphanso blanket ndi mana kuti ayi titengepo chimodzi bwanji atha bwera lero kupempha zina limazoti akumadzulo lina kuthandiza chakuti ndapase kwa anthu ena bwanji zimene chimwina sangadzimveko bwino komabe akamapita sikuti ndasiya chimodzimodzi ndathandizabe kuti akapita akaone kuti komadi inapita dzulo zana lero ndi ajani ladizona ndi kuti andikumbukira kuti inapitako koma kuti ndathandizabe zinthu zimene chamana komabe Patricia ngakhala tinene kuti mwakuti koma tikapita amatithandiza zinthu zimene zija komanso mwina amatha kuonanso kuti pa 5 years tapezeka kuti mwina zituko zina sizimapezeka chifukwa zituko zina umatha kudikira kuti tenga ku parliament kapena tenga ku council koma zina umatha kuononganso za nthumba kuti ansewu suli bwino koma mmene pali suli bwino kuti tingaulime onsewu koma pokhapa paonongeka umatha kuononga za nthumba ndikuwapempha anthu kuti andikonzereni apa pamakhala mijigo yaonongeka umataso za nthumba kwa pasaso mwachitsanzo pano ena mijigo yaonongeka ena chojigila chijanabera mafunika 250 utenga 250 pereke sikuchokera ku council ayi koma utenga ndalama yako imene uyenda kuti ugwiritse ntchito pa kompako wapasa anthu aja kuti akakonze mjigoje kuti komite yonse ipindule nawo zinthu ngati zimene zonse anthu amazikumbukira makamaka sonkhani imene yabwera ya maliro ya masiku ano ndekuti basi anthu anangodziwabe kuti ife tikavutika tipita mwakuti nkhaniso imene yabwera mapita muzipatala malifeo hospitals kuti mwina kufunika kuti ambulance ndekuti
umatha kuona kuti mwina mwezi uja sunathe koma 2 million yapita wani sindikulandira kwana 2 million koma ndiye kuti kalikonse kamene utalandire timalawansi tako kuti panse pamene paja kuti ugulire mafuta aja mpaka na ambulance ziyenda pati ziyenda pansewo ukana kuti ati ndichite contributory kuti ino mungoyikapo pang'ono anthu samamvesa mana kuti ambulance amba kuyilipirisa ndiyo bwere uyang'ane ambulance imene ikudyera panopa pamene ndikufika tsiku la lero ndikuti ndaononga kale 2.5 ya mafuta amwezi omwe uno panopa ndikuti lero anakathiranso ena mafuta yakwana kale 1 point chakuti ndipo ndikuti ndalama imene ndangandiyipeza kuti ndikuti ukalandira allowance yako malo kuti ugulire mafuta ako kapena ugulire magesi mazi komanso ana pakhomo aje ndikuti kuonongera zinthu kazimezi koma kwauza kuti anthu 10 izizi tizithandizanako kuti mwina mungati mufuna kuchipatala tayika ndimo ni mafuta 30,000 kuti galimoto isamaume amene kuti galimoto jiyambaso kuyilipirisa ndikupatula kuti ndalama zonse zoonongazo opeza kuti abweraso apemphe ndalama coffin abweraso apemphe boarding panopa school fees ndi aulere koma boarding fee ndiyotani ndiyolipira school fees ja chipako umayadula kwambiri ndi boarding fee chifukwa kuti anthu aja adye ndikuti abwereso akupempheso uwonjezereso pati pomwe kuyenaso apemphe kuti anjinga yanga aonongeka ayi ndilibe chakudya iya ndi nthawi inonso yokuti tikulowa muidi koma anthu anati pana mazani ayi ndithandizeni zofutulira zinthu ngati zimene zozo ndi zambiri zokuti phungu umatha anthu kukupeza nazo koma zimonka kuti poti ukapasidwa kuti utumikire ntchito imene tikuyigwira ife ndiyongochokera kumwamba kuti mulungu timuthandizire ntchito imene akanatha kugwira watituma ife kuti titero umangofunikanso kukhala ni mtima odekha omvesera pamene ungathe kukwanisa woza undikwanisa pamene ungathenso ungakwanise wauzenso kuti sindingakwanise timakufunika chilungamo ngati chimecho ukakwanisaso utakwaza ndikwanisako pang'ono kwina kumuona kuti mpanga bwanji chabwino ndiye kukamba beza kubwerera ku nyumba ya malamulo ngati phungu wa Mulanje West zinasonyezeratu kuti ndekuti anthu amakukondani ngati anachita kufikirani okha anthu onena kuti ayi akweni tiyeni mukatiyimirireso mwina mwayika strategy yanji yonena kuti chikhulupiriro chomwe anthu anayika mwa inu muchikwaniritse pali ma strategy zambiri wani nkuona kuti bottom up approach anthu ajanene zimene akuzifuna chifukwa nthawi ngati mapangewe zofuna zako zimene sili ma priorities anthu aja ndo makhala kuti kuamvesera anthu aja kuti akufuna chani mwachisanzo dala kwati anthu ambiri akufuna misewu yambiri ndithu ngati msewu imene achokera kwa Khwalala unagomera pa Nkatasi pa chipatala ndikuti ti umalizenso ukafike mpaka na Kunankuyu anthu amene akuvutika kwambiri kuti alumikizane kuti ayende m'machechi komanso kuti mwina apite ku chipatala komanso kuti mwina apite ku mabizinesi osiyanasiyana mandiro akhala ovota komanso msewu imene achokera kwa Nkando umene poyamba malemu Mpingo Mtalika Mzimu wake mtendere anatithandizirako nda World Bank ijamati connect trading centers analithandizira panopa songaonekeso chifukwa dalayo ndewatha koma kuchoka paipa chakuti kafika ku Mulomba isonene 46 kilometers ndovuta kwambiri anthu amene akutenga mpunga kuchokera ku Palombe kumabwana kunsika kwa Nkando chifukwa nsika kwa Nkando ndiwaukulu kwambiri kuposa misika ina yonse titaona kuti ni nsika wali Mbuli titaudira kuti ni misika mwina ku Palombe kuchiringa koma wa Nkando ndiwaukulu kwambiri umene kuti anthu ochokera mtawuni amaona ngati mkufupi kwawo kuti alumikizane ndi ma businessmen kapena alumikizane ndi alimi ochokera ku Palombe alimi ena ochokera ku Mulanje ndi alimi ena ochokera ku Cholo ndikuti malonda awo onse kaena kuchoka ku Cholo kubweresa tomato abwera nawo pa Nkando kaena ochokera ku Mulanje ku boda uko kakuli Nthochi ndikuti zibwera kwa Nkando kakuli Mizimbe zibwera kwa Nkando ena ochokera ku Palombe kuti kuli Mapira kuli Nkhuku kuli mpunga makamaka mpunga panopa tayambaso mwagulisa nkhale mbuzi misikamu ndikuti zonse zija zibweraso kwa Nkando kuti anthu agule kufupi kumene angathe kuyenda mosavuta kubwereraso mtawuni ndense umene ochokera kwa Nkando ukafika ku Mulomba umene uli 46 kilometers ndiovuta kwambiri anthu akuvutika kapenanso kuti anthu ayende ochoka kwa Nkando ukafika ku Mulomba umene wachita connect ku Palombe ndovuta kwambiri panopa taona kugwiragwira tikanakondwera taukonza kuti anthu akumene kwasamavutike chifukwa titaona kuti tili ku Mulomba osadziwanso tili malayi momuno chifukwa cha nkhani ya mavuto amsewu titaona kuti tili kwa Chimbalanga Kunankuyu osadziwanso tili malayi momuno chifukwa cha mavuto amsewu komanso kuti tiafikira anthu maja tachezere kumakhala kutenga nthawi ukaganizira msewu otherwise kuti utenge upite kumene kuti ukwera pa njinga za moto kapenanso mwina usawisa njinga ija kumayenda wapansi ndeni mavuto amene tikumana nawo ndiye pali chikonzero chonena kuti mwina misewu imeneyi itha kukonzedwa yes chikonzero chimene chilipo kuti misewu imene itha kukonzedwa makamakaso msewu wina umene ukuchokera kwa Nkandoko nkudusaso mwadra hamani umo ukafika kwa Khwalala umene kulumikizana ndi
milepa misewu imene iyi ndi yabwino kwambiri ndiyothandiza kuti ngakhale akabwera kuti afuna apereke masabuside zotsika mtengo za ulimi ndikuti ndi misewu imene ngathe kugwiritsidwa ntchito ngakhalenso kuti anthu afuna ayendere aphunzitse anthu kunkhani za umoyo kapenanso kuti aphunzitse anthu kumbali ya community development kapenanso ngakhale aku DC kuti ayendere anthu misewu imene ndiyotani ndiyofunikira ndi chizi upangiri umene kuti utero ulipo ndithu nkhani ine ndi ya police unit amene ngufuna kuti akonzesedwe kuti akhale ndithu up to date komanso nkhani ena anatithandizako ndi masukulu koma nkofunikanso kuti masukulu enawo apitirire kuti mukhale masukulu kuti ana akakhala ngati sukulu ya Luwangwa ana aziza kuti ali ku sukulu ifa nthawi zinatu anatimana kuti ana ambiri sakuphunzira sakupita ku sukulu amatha kusiyanisa kuti ndikakhala kunyumba ndimatha kukhala pa mpando koma ku sukulu ndikukhala pasi pa floor ndisinga kuli bwino ningokhala kunyumba konko pampando ndimangufuna kuti ana ajaso akhale ndi malo okhala abwino m'maklasimo kuti azitha kusirira kupita ku sukulu ngati maklasi sali bwino ana ajaso amatha kujomba ku sukulu osapita komanso kuti distance ya community day secondary school ndi kuma primary kapa community day secondary school ndi ma communities azikhala kuti reachable areas kuti atsikana asayende mtunda wautali chifatha kuyenda mtunda wautali kukwera njinga 2 kilometers mwina sangakwaniseswa atha kukhala pansi atopa kuti mwinaso ayende angakhalire njingawo ndi anthu angati ndengati imene anthu ena kuchokera ku sukulu ya Luwangwa kwafika ku Chideya ni mtunda wautali patakhaso pali Luwangwapo pali community day secondary school zingachitenso bwino chifukwa malo ndochuluka amene angayendenso kuchokera kwa Luwangwa kwafika kwa Khwalala kwa Namphungo ni mtundaso wautali amene angayendenso kwa Chimbalanga kupita kwa Khwalala mtunda wautali mwamwayi ndi Maria secondary school pafupi koma sono mayendedwe ngakhale aziphunzitsi amene angafune kuti apita zakaphunzitsa ku Maria mayendedwenso ndovuta ndi mphunzitsi angapite ku college akakhale nthawi itali kukaphunzira abwera azikakhala ngatinso ali ku nyumba ya make yomweji sizimachita bwino wani misewu yakumene kukhale abwino komanso magesi akhale ndithu komanso nyumba zophunziraso aphunzitsi zikhalepo zabwino zimapezeka kuti aphunzitsa kuchideya community day secondary school koma ukhala kwa mkando afuna nyumba za magesi afuna nyumba zabwino aphunzitsa kuna Mulenga koma ukhala kwa mkando ena kuphunzitsa kwa Namphungo koma ukhala kwa mkando ndi kuti akamapita masukulu ngati amenewo amakapezeka wina kuti period yoyamba yadutsa kale ndi kuti akamakaweruka apezeka kuti aluzabe period ile choti aziphunzitsiwa aukhali akutali pamalo pamene akuphunzitsapo palibe nyumba zabwino komanso ndi kuti mphunzitsi sitimuyerengera kuti ndiwoyenera kuti akhale malo abwino akonzekere bwino maphunziro kuti akaphunzitsa nawo bwino ndi zinthu zimene zofunikanso kuziona kuti nkuthandizanso kuti maphunziro apite pasogolo ndiye chabwino onena amanena kuti ukakhala mpira akuti mpira umaona ukakhala kunja koma ukangolowa mu ground imapeza kuti mwina zinthu zikusokonekera mwanenapo za msewu kuti kufunika osati msewu koma mina misewu chifukwa mwachulapo yochulukirapo malo ophunzira bwino ana ophunzira sukulu aphunzitsi weni yake kulibe malo ena kulibe nyumba zabwino komanso mwina polisi tikaona zikufunikazi ndi ndalama zambiri komanso 5 years sipatali chifukwa masiku ano kuti amalawi anapenya mutani makamaka pofuna kukwaniritsa zimenezi tionesesa kuti zina timene tikapempha parliament amatera upasani 5 billion ili ku council tionesesa kuti imene yoyo paja ma ADC amakhala pansi kuona kuti ma priorities ndotani momwe amatirana pa ADC paja ndikuchita sort out ma priorities akuderako ndi ma priorities amakhalanso kuti mwina tikugwirizana kuti tikufuna ndithu misewu ma bridge nanga nthawi kuti munthu azilumpha msinje akena azitengedwa ndi madzi sizichita bwino panali zambiri zimene atipangira plan Malawi pali bridge yawo ina inatengedwa ndi madzi tikhulupiriraso plan Malawi ngati akuti imvera atabwera kuti thandizira bridge imene atimangirepo chifukwa pano pambali imene yoyo akuti pasase ulimi othirira plan Malawi ndi atamaliza project ya ulimi othirira ndi kutipangira bridge imene kuchokera kwa Manyumba ukafika kwa Mangwana sopita kwa Muhiyo zichitako bwino ndi zinazo tizipemphaso anthu kuti atithandizireko kuti zichiteko bwino ndiye tikamakuonani ife woona timakunenani kuti mukalowa nyumba ya malamulo you are a fearless woman chifukwa mumayima pachoonadi posachedwa apa panali ka video komwe kanapanga security mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika atalengeza kuti inquiry ya ngozi imene inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene analinso mtsogoleri wa chipani chomwe mukuyimira cha UTM mumayima ndithu ngati nzimayi wopanda mantha mwina mmazikonzekeretsa bwanji kuti mukayime pagulu poyera ngati chonchija nkukhalanso ndi nyonga kumakhala nzimayi zimangotengera mphaso za mzimuera komanso mphamvu za mzimuera kuti ukayima mmene muja uyankhule zimenezo komanso ndimakhulupirira una kuti nthawi zina msonkhano
ukamapita kumadera kucho umakapeza konko ukakonzekera kuti ine ndikanena chakuti kusonkhano ucho umapeza kuti zasintha nde umatengera ndi mmene yabwerera pa cheni wafikira parliament muja komanso ndi topic imene yambika amene muja nde akakupasanso kuti uyankhule ngati mmene mapangira za budget tinaonanso ngati nkofunikira kuti imfa ya malemu South Cinema imene ijayo ichidwe prop ifwa wani anali munthu ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi ngati vice president komanso ni munthu ofunikira ngati munthu wa banja lake komanso ndi mmene zinachitikira ndi mmene zimapangikira munthu umwe utaonera kuti bwanji tifufuze so kawiri kuti zinakhala bwanji chifukwa mwachisanzo kuti aona kuti ayi kufufuza kutayimisa tiyambaso after 4 hours pamene paja ndi question mark kuti akufunsa kuti munthu wamwalira nde kunena kuti ayi olotikana kuti walengedwa ndi mazi ndikumbuka pali wina chana zigwera pashire makolo akebe kuma magona pati pomwepo amagona sana imisembe kuti ayi tizabwerabe tikaona atayamba kuyandama iyayi amagona pomwepo for miracles kuti zetha kuchitika nthawi yomwe kuti akuoneka kapena ayi nthawi mwana kuti ayi nangobira wavumbuluka amakhala pomwepo ndizionera kuti tayimisa tibwera after 4 hours zimeje nzito kuti zinatipasasifana kuti aya nthawi ino tifufuze komanso ndiyana kuti komewo nde kuti chiforesi chokhwitima kwambiri koma anthu akudusa momwe nkumaona zambiri zekuti naona ine chilungamo chimapasa mphamvu poyankhula ndimakhulupirira kuti when you are there for the truth you don't even fear because you are based on the truth which you have ndene ilika pachilungamopo ndimaona kuti ndiyena kuyankhula ndithu ngakhale ndiuza kuti chilungamo chimapweteka kaena chapweteka kubala ndikuona kuti ndi chilungamo ndi mphamvu zonse zochokera kumwamba zimene nali nazo na kuti tiye tipange zakuti ndithokoze kuti zinavomerezeka ziyambikano kutani kufufuzidwa tichita bwino kwambiri kuti anthu akafufuza aziwe chenicheni komanso titengerepo phunziro lina kuti nthawi zina samango wafuna anthu ali moyo ngakhale atapita chifukwa mizimu yoti makhala kuzungulira pakati pathu tizionesabe chikondi chimene tinakachionesa adakhala kuti ali moyo nde munthu watumikira kukhala osatira kwa president wachiwiri ndi kuti angomwalira ngati mmene amamwalira amakhalira madzi akukhonde sizoona sinali chitayo yayi ni munthu wokuti anatumikira dziko la Malawi komanso ni munthu ona kuti anali ndi chipani chake panafunika pakhale ndithu ngati a bona fide son of the soil komanso a citizen of Malawi chilungamo chitani chiyende ngati mazi nkuona timayankhula motero chabwino komano pamapeto pa zonse ndi mmene pakhazikitsidwanso kuti pakhaliso ndondomeko ina mukuyembekezera zotani inuyo ngatiso mmodzi wochokera ku chipani cha UTM tikuyembekezera kuti chilungamo chioneke chifukwa chani pamakambidwa kuti pakhale anthu asiye azambenso kufufuza after 4 hours komanso chifukwa chani anthu sanauzidwe chilungamo kumalo kumene kunachitika zimenezo komanso chifukwa chani kuti pamene panali tawa atene mwatilongosolera kuti tawa imene isinagwire ntchito bwanji kapena sinafufuze zoterozo chifukwa chani komanso ngachipatala atilongosolese kuti zingakhala bwanji nde nthawi zina kuti mwina amene amalamula nthawi amene anali ndi chisoni kwambiri sanafune kuti zimene zipitire chifukwa anali ndi chisoni nde panopa tili manja mwa anthu ena tiyeni tifufuze komanso patenga nthawi ndi kuti chisoni icho chilipo ndithu komabe pena pake anthu akhala ali settled pomafufuza kuti tione kuti panga bwanji nde chifukwa imene kuti tiyeni zitero kuti zinthu zimenezo zionekere kuti alesi akhale ndi confidence kuti ripoti imene yabwerayi ndizoona kuti amene amapanga postmortem anaona za mtundu wanji zibwere poyera chifukwa nthawi imenezo zinayankhulidwe kodi ndege inagwa bwanji chifukwa nthawi zambiri ndege ikakhala kuti ili mwamba yagunda mtengo imene makhalira mnde kuti wanika nayaka komanso tikakumbukira ndege imene inagwa ku kotakota imene ijayo onse anapezeka kuti chimene chinachitikira ndege ngozi ya ndege imene ija ndi imene achitikira kuchikangawa zina zinthu zotani zosiyana komanso nanga mtengo umene unagundidwa sunagwepo bwanji unangopala kupalidwa ngati kupalidwa ndi kasemusemu koma chindege cha mtunthu chenicheni zinakhala bwanji so ife timene tikufuna ifeyo chilungamo sitina kuti we are basing kuti mwina apezeka at 40 kapena chani koma tingofuna kuti chilungamo alesi akhale confidence alongosole mtengo uwu unakhala mwakuti mwakuti kumalo kuja timayena kuti mwina kunali chifunga kapena kunali kokhwitima chifukwa cha zakuti zakuti komanso zinakhala mwakuti zinakhalanso mwakuti komanso pamene patachitika ngozi chifukwa chani anthu anakhalapo pomwepo kumayang'anira ndege ija mpaka nakalekale akanabapo chani amene akanababa paja ndege ija kuti akanayigulula bwanji ndege ndekuti mena madikira kuti ukhapo po nthawi itali ndekuti ndege inali yogululika anthu akanagulula kapanga makaso chifukwa chanso anthu samalola kuti apitepo panapezeka period kosalola anthu kuti apite kumene kuchako
chifukwa chani komanso tikumva kuti anthu ena amathamangisa kuti musabwere chifukwa chani mwina amati musabwere pakanabapo chani zambiri zimene timafuna ife kuti chilungamo chake chingoonekera pamenepo palibenso china chilichonse. Kwa inu amene mungotsegula kumene kanema yanu Luntha Television, program yake ndi ya Luntha Exclusive, ndipo lero tachitika mwayi kuti tikucheza ndi nkhalakale pa nkhani za ndale, mzimayi amene timanena kuti ife azimayi timanyadira kuti ayi titi ndi mzimayi amene amatiyimirira mu nkhani zosiyanasiyana, amene wandi Dr. Patricia Galiati Akweni. Chabwino, Dr. Patricia Galiati, ndimakumbukira bwino lomwe kuti mu chaka cha 2024 panali milandu yomwe amati akuganizirani mapanga upo ofuna kupha mtsogoleri wakale wa dziko lino. Mwina poti anu ake mulipo mpano mungotifotokozerapo kuti zinatani. Imene tiyezeke bwanji imene iyezekedwe imene iyezekedwe siyakhidwa chifukwa choti nkhani ili ku court ndeti iyezeke kayi chabwino koma timangokhulupirira kuti kudziko kuno mulungu alipo kwambiri ndeti lekezerepo lena tingorekeza pona kuti kumwamba mulungu achani alipo komanso mwaseka kwambiri ndaseka kwambiri kuti imene tiyezeke ndaseka kwambiri kuti nanga si nyengo ya lendi ino nthawi zina nyengo ya lendi mafunikanso munthu uzikondwa nanga kungoti kakaka kuti ayi ine munthu ndili pa nyengo iyi ndikusala ndili mapemphero ndikupereka umafunabe kumasangalala chifukwa nthawi za mavuto ena amabweresanso chimwemwe chabwino komanso muli mu komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikupanga kafukufuku amene hotela ya Amalis ya mumzinda wa Blantyre inagulitsidwira, inuyo muli nawo mmodzi mwa anthu amene muli mu komitipo amene mukumayitanitsa anthu amene akumatchulidwa amene akukhudzidwa. Sindikudziwa kuti komiti imeneyi ithanadi kupeza kuti yapeza chilungamo cha nkhani imeneyi kwambiri lero medali ndalize banka yankhula bwino kwambiri anena zambiri zimene zingachite solid kuti kodi zina zili pati ndeno ithandizira kuti amalawi adziwe kuti chuma chavo cha anthu amene akudula msonkho wawo contributory pension yawo zili pati chithandizira kuti amalawi adziwe una kuti mwinenso ena amene akubwera kumbuyo kwathauna kuti nenso nali zindidula ndalama zanga pota kuziona ntchito yake kuti kuyenda bwanji koma kuti ena amalawi amana kuti kapena mwina ndalama zathu zikujeredwa amene akupanga kafukufuku imeneyi ndi komiti yathu ya public accounts zimene zithandizira ndi kupasa chisimikizo kwa anthu kuti ndalama yawo ndithu ili mchimake ngati inadibwa amene wabwezi nde cholinga cha komiti iyi ndi kuchita represent anthu amene ovutikisisawo enanso mwina anachita ritaya komanso mwina ena anamwalira kulephera ndalama zawo achibale ena kuti atenge komanso ntchito ndiyo kuchita oversight mmene tikubwera pakuonesesa kuti chuma chikuyenda bwanji ntchito ina ndiyoona kuti tichite ya legislation kuna kuti malamulo agwireso ntchito kuti ngati munthu akulephera kusatira dongosolo leni la chuma cha anthu apange chani ndi zimene tipanga ife mwenemo nditi tasimikizira malawi na kuti ntchito imene igwika ndipo zipezeka zona zokhazo koma ina akamanena kumati ayi atopa amenewo iyayi atopa amenewo yes kutopa ndeso kutopedwa mpaka tifika kuti tachiyamba chinthuchi tikaperekaso kwa amene anatiuza kuti tikichite ndi amene anatiuza kuti tipange dongosolo imene ndi a speaker ithaso kuti tikaperekaso kwa speaker ku nyumba ya malamulo kuti zithu chatayenda tafika mpaka napo ndi ma findings amene tipeze ife ndi amene tiperekeso ku mtundu wa Malawi kudzera mu nyumba ya malamulo. Chabwino ndeti bwereko no ku nkhani yokhudza CDF pali mpungwepungwe pomwe iyayi CDF izikhala ku consolo iyayi CDF izikhala m'manja mwa aphungu poti ndi amene ali liula anthu ochokera ma constituency osiyanasiyana. Ndimangofuna kumva maganizo anu pa nkhani yokhudza ndalama ya CDF. Ndalama imene iyi amana kuti ife chitira tundu kuchita ma oversight representation yani komanso ndekuti imene iyi anthu onse apite koswesa kauzana chifukwa anthu amene akubwera kwa phungu wa nyumba ya malamulo kumapempha zetu kuko zokuti swangapite kwa kansala ena zimene zisangata sakuzipangayi koma pangofunika kuti pakhale ubale waukulu kwambiri pakati pa kansala ndi phungu ndi zimene zongofunikira kuti aphungu aja tikabwera kuno tauza kansala pali zakuti akansala sakapita ku nyumba ya malamulo ngati kakumanaso ku ADC tikambirane zofunika ndikhulupirira anthu mwina makukhala ndi maganizo olakwika aphungu amaganiza kuti mphungu amaja za zitukuko pomwe zili zinthu zosiyana kwambiri chifukwa ndalama imene machokera kuboma kupita ku council anthu kuti amangoona kuti imene tapangira kuti kakumana ku ADC kuja kuti tifuna zitukuko zinthu zimenezo mangozipereka ku council au council ndi achite facilitate kuti zitukuko zipite kuti
apereke ndalama apeze kumene kungapezeka materials kandi cement kandi chani zonse zitani zipite kudera kuti zikangomangidwa anthu akalandire chitukukocho koma anthu akuganiza kuti basi phungu upita ukachite withdraw ndalama uyinyamula pamutu uletera kogula mchenga kogula kwale kogula njwera pena uyamba kumamanga wekha. It doesn't work like that. Ndi anthu ongofuna kuti amvese ndithu civic education ndiyofunikira. Nthawi zina anthu amachita misquote information cholinga kuti asokoneze anthu kuti azimvesa motani. Ndikanakondwera kuti pamene tikubwera ndi CDF dongosolo limene lero ndi ma guidelines civic education ipite kumtundu wa Malawi kuti amvese kuti ndi chani. Koma amene akhala ndi phungu wawo kugwira ntchito bwino phungu wawo kuderako ndipo tisangaganize kuti phungu yatha kudya ndalama zimenezo. Ndiye tinene kuti itakhala kuti ndalama yatsalabe ku council sipangakhalenso vuto lenini. No kunyimangofunika kuti pamene ama IDC jaku akukumana aphunguso azikhalapo ndi kutengapo mbali kunena kuti ife tifuna chitukuko chakuti chigwire ntchito. Ndiye tikayenda madera ena amanena kuti palibe ubale wabwino pakati pa ADC kumakhalanso ma VDC kumene kuja komanso aphungu a nyumba ya malamulo zomwe zimasokoneza ntchito za chitukuko makonstituency. Yeah, true. True, madera mwina palibe kugwirizana. Nthawi zina mwina phungu amatha kumazimva kuti ndine mwina so kansala amati ayi mawa nditenga udini umene ndine koma ine ngati kudera kwathu ine ndo ayute makansala anga onse awiri nda DPP kumagwira nawo ntchito bwino kwambiri zimatheka kwambiri so makansala DPP kwambiri nimagwira nawo ntchito kwambiri akansala akupita so kuma meetings ku Blantyre ku Crossroads ane naso tachoka ku muzi kulibeko tili kwakuti akuimbirani phone kwambiri ineso ndikamachoka ndi mana kuti asogole ndachokapo tikamapita so kuma meetings ngatachitukuko nde kuti akansalawo komanso tayimbire so kusose governor a DPP adera limenelo kusose governor ngatose tikhalire chani tikhalire limodzi timakhalira limodzi popanda vuto lina lilonse timachezaso kwa basi popanda vuto lonse pakavuta pena timanenaso kuti apa tipange bwanji iwe atha kundifunsa ineso nditakuwafunsa apa tipange bwanji mwina kwawozo silipita ndi kukhanso mukakumbutse izi nthawi zina kukhanso kuja vuto limene lilipo ndiona kuti ndalama ikabwera 5 billion tapemphe kuti asamachedwese nthawi zambachedwesa ngati panopa ndi kuti ndalama zimene zinalikonko za kukhanso zimafika April zikhala zatha mphamvu ndi kuti zibwereranso ku account number 1 pomwe chitukuko kudera kuja kuti akuja akuchifuna ena mafuna kuti akabweresa mafomu ajakangu akhazika mu office asachite process mwasanga kuti chiro ikagwirike kudera kuti tingopempha pamene poona kuti ndalama imafunika kuti zigwire ikapezeka kuti ndalama ija boma lachita fund makonstituency aja kuti kuli ndalama zokuti zigwiritsidwe ntchito akuboma aja azizichita ndalama lilitsi mwasanga kuti zikagwire chani zikagwire ntchito ngatinso panopa kwasala kuma IDC kwa kuma council kwasala ndalama zina isanafike April azichite lilitsi ndalama zimene zitani ezipite. Alright, komabe I'm interested to know because mwafotokoza kunena kuti ubale wanu inuyo ndi makhansala ali achipani cholamula pakali pano ubale ndi wabwino zomwe zili zovuta kumakhala kulana mitima timaziona inuyo chisisi chathu chili pati mwina wena nkutengerapo koma soti tikamaopa makansala ndi kuti we just fearing of unknown iwo ngati mulungu apasa kuti akachoka pa kansala apo akhala MP let it be in the graph yawo asogolere sungakhalire graph ya munthu utha kufutira temati chani kambwibwi kotuluka madzi kacha utha kafutira olokukawa kakuti kasafumbululeso kamafuthulira pena ngakhale sungu itha kuinyamulira mchenga kuyika matumba kuyikwirira kuyikhazika sungu ija kuti isapuke imatha kuphukira pena paka oleta khayo yokhota imapuka nde ma MP fe siulidi wathu tikakhalire magrafu amakansala komanso makansala they should not be in a hurry mulungu akapasa kuti azakhala pamenepo azapasa ndithu ndiye pasakhale conflict of interest pakati pa makansala ndi ma MP chifukwa makansala ena amatha kudeleraso MP ine utha kumudalira MP uja koma ndi njira zake zothanzira kudera kuja mapeto ake ndi kuti olo mudelere ndi phungu basi ifenso sinikane kuti awanda akansala no tisamaderane ni ntchito tiye ntigwirire limodzi chifukwa akansala kuyimira ku wodi imeneyo ine ndikuyimiranso konstituency imeneyo ndetu mavuto amene akuwaona akansala ndi mavuto omwe amene ndingathe kuwaona ine mchongofuna tikhalire naye pasona kuti kodi anthuwa tingathandizire motani ifa wina lesa ali ndi mpando wache ndi udindo wake komanso chachikulu wina adziwe kunena kuti wina lesa ali ndi grafu yake akansala anga mulungu atapasa kuti atakhala MP atazakhala cha MP ngakhale nditakhalira chotani sizingathandize grafu ya munthu mulungu tu amabisa mawu la munthu mulungu amabisa mawu munthu amene amadziwa kuti zimene zichitika ndani amene amadziwa ndi professor Athapita Mtaka atakhala president mafuna nzifunsa kuti palibe mulungu amabisa mawu la munthu ena amatha kunena kuti ndikunena zonse za ukhozi kwawo zokhuza mawu ena amatha kuona kuti koma kundivuta ndi akakali apa kamene ndithana nako akaka osadziwana kuti mwinaso kamati ndithane ndi aka mulungu athanaso ndiyo athanaso ndiyo nimezi makhalira masiku ano nde ineyo
kudera kwathu ndilibe nawo problem ina lilonse ndi makasa timagwira ntchito bwinobwino ngakhala la chipani china ndinganene pano mosaopsa olo pang'ono so makasala anga awiri onse wodi ya Nambiranje kansala ndi honorable Mrs. Milos wodi ya Namboya ndi honorable Kamoa osewo ndi DBB koma so ndimagwira nawo ntchito bwino tikhale pasi tikambirane tiimbirane mafoni basi popanda sovuto lilonse at the end of the day ndoti mufuna upanga achieve chito ineso ndikakhauri ndapezaso pena panga kuti wina afuna tipasa zakuti ndimawuza kwanuko wina afuna tipasa zakuti takonzekani induso kwanuko wina atha kutipasa zakuti akakhaso pali nkhani zina nyumba zikugwa pano tipange bwanji ndapena mukane kukhanso koma ine mapepala ndithakupasani nditumiza chawo chakuti mukagule mapepala muta mwagawirani kapena ndipanga zakuti mutenge zakuti kuti mwapase anthu simple chabwino tibwereno ku ndondomeko ya zachuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa chifukwa tikamanena za Mulanje West ndekuti ikukhudzidwanso ndi ndondomeko ya zachuma yomwe nduna ya zachuma Mwanamveka anapereka mu nyumba ya malamulo mukayidzukuta budget imeneyi inuyonso kukhala nkhalakale chifukwa nthawi yake mu parliament munadzandiyankhulira bwino ena mumayankhula ena kumakhala afuna kukonza ni kuti iyayi malamulo amuno ine ndiwadziwa kwambiri ndinabwera kale kwambiri ayi ndinawazana ndinwadzana kwa basi nde ndikufuna kuti ngati munthu oti you have been there ndondomeko imeneyi ikutanthauza chani kwa Malawi ikutanthauza kuti ikubweretsa hope chiyembekezo ndithu koma kuti chiyembekezo chikhabe movuta koma bemene chiyembekezo chikubwera movuta tikuzindikiranso kuti ali munyengo yovuta kwambiri yes munyengo ya transition imene una kuti ena nthawi zina kamadziwa una kuti pamuzi pasi ndikhalapo aula kamasamuka mathakwikapo minga kuti basi okhalapo amve kutentha nde kuti munthu agundike kuti ayambe kuchosa minga masadza chani ndimatengera nthawi kuti mwina mjigo chakandipa mjigo pa ayambe kumwa madzi abwino komabe timanena kuti pamene ili budget imene kubweretsa chiyembekezo timati tipempheso kuti zina zimene zingathe kuchedwesa chiyembekezo chikufikire anthu mwansanga ataonako mwachisanzo ngati pay mataxes amapay kunena kuti zimene akulandira akuchita contribute ndekuti akamadulanso kwambiri ndekuti anthu aja azioneka kuti sakulandira salary mavuto usataniso satha ndeti ndi mataxes apei acooperative akuchita bwino kwambiri kuti zimene atolere azadulako komanso tili ndi ya VAT tiliso ndi ya levy tiliso ndi ya value added ija yangophinjika mkatikati zimene zithandizanso kuti anthu asatukuke ngati kwa nkando ndekuti anthu alina kuti ine mafoni sitikuwafuna chokuti ukhale ndi foni ukachita transact ukagula mayunisi akudulako ukatumiza ndalama akutani akudulako komanso ngakhale zimene abanki ajaonera kuti timanena kuti zoperekera ndalama kuchokera ku mafoni kuti ma transaction ocheka ku mafoni ndekuti ngati ufuna kutumiza ndalama uzichosa ndalama ku banki upitise ku foni ya munthu zimene jazo mapetero ajo mapezeka kuti kaona ndi 600,000 masuku awiri amene panga ma transaction amene 600,000 imakhala atachiva kudula ndalama zotani zochuluka imene ikanabwererako pang'ono koma tayamikire kuti inflation inali 36 inavuta kwambiri koma yesesa kafika pa 20 tikanakondweranso kuti ngakhale akafika pa 17 or pa 16% or 7% oitafika be pa 10 tikondwera kwambiri koma chimene tingathe kudziwa kuti pamene boma likupereka chiyembekezo kwa Malawi aziona kuti tasalirabe mbuyo poyamba ndikabwerera kunena kuti nthawi ya Malemu Bingwa Mutharika komanso nthawi ya Malemu Bingwa Mutharika nzima konse mutendere komanso nthawi ya president opuma Dr. Bakiri Muluzi tinali pa namba is it 6 or 7 the poorest countries pa namba 7 panoba tili pa namba 3 tabwereranso nthawi mweja ya Malemu kamuzibanda zimwe konse mutendere kuti muziko lonse la maiko 100 aziko lonse la pansi ife tinali pa namba 3 taenda abingwa Bakiri Muluzi anandi donkoso labwino kwambiri amachita group ma experts omaona kuti kodi tingatukule bwanji ziko la Malawi amachita so group ma experts omaona nkhani ya zaumoyo amachita so group ma experts omaona nkhani ya maphunziro amachita so group ma experts omaona nkhani ya za ulimi komanso mwina china chimene mufuna kuti chichitike ndi chani chifukwa onena amanena kuti Malawi timakhala ndi fundo zabwino koma implementation ndi imene imativuta mmene makambira muja kuti budget imene yaonenso in terms of production kuti consumption production export kuti tingatumize chani kuti ndalama zambiri zibwera kumbali ya mavuto a forex amene tili nawo ndekuti china chimene akanapanga kuti kodi kunchinji angapange chani kumija malima kontedza atha kulima kochimanga
ndekuti ifeyo tisiye umagula Detroit kumati yani mafuta opikira ya South Africa delight cooking oil delight amanje kuti ife tizipanga konkuno ndekuti tipereke specific district yoti zichita produce sunflower kapena zichita produce groundnuts i.e. mchinji ita produce groundnuts akachita groundnuts ochuluka kwambiri and it will be a very good district which is going to produce cooking oil imene zichita supply the whole country nanga chakudya taoneni timagula chimanga ku Zambia chimene chatamagagulisa sonda Malawi atembenuka kuti gulisa sonda ife if you are going to have specific districts let's say Nzimba Nchisi Dowa Kasungu we empower them mega farmers kuli farm ambiri amene sakugwira ntchito identify those farms and empower them and say please produce a lot of maize ndekuti maize zizigesa zikolosera mawe all year round palibenso tikagulaso kwina ndekuti tikhazikika mene akhazikikira maiko ena titaonanso kuti kodi nanga nyama cotton ndekuti nsanje Balaka Chikwawa azipanga cotton komanso azipangaso nyama plus nsanje Chikwawa Nzimba kudwamba zikuja tiliso ndi machani tili ndi kulilongwe kunoko kumena kuzala nyama titaukhala ni nyama zambiri zimene singade kuti tikaude nyama uku tipanga chani ife tizikokhala ni nyama zongabwera kunoko tizichita produce nyama yochuluka komanso nsalu kuomba tizomba nsalu zabwino kwambiri ngati tikhale kuti specific district azichita empower Mulanje Palombe Cholo kumabwera na ndolo timakanyamula na ndolo mbecho mapita nawo ku India kumene kujakachite add value because you cannot add value things which you haven't produced. You need to produce and you add value. Titamana kuti tichite add value but you haven't produced. So let's produce and add value. Kandi chipereke tipangire chile chipereke kunoko tizitumiza nzatu ku India. Ndikuti imene kumene chilikachoka ku India kuja ifesi libwera ndalama kubwera zinthu. Zimene ife tingagulise kuti tingagulise kuno. So we are exporting kuti ife tikhale ndi zinthu zina zimene so tingapangise ndalama kuno kuti forex ikhale kuti bwino. So budget iyi titayiona una kuti tichite produce zokwanira tikachita produce tionese kuti anthu akhale ndi consumption yokwanira tikhale ndi good investors ma investors osana kuti abwera kungokwirira zenje masiku awiri zenje jakumbika ayi komanso tikhale ndi tichite export zochuluka kuti ndalama zibwereso zochuluka kunoko zinthu matita titaziona ziwiri 4 5 zichitakonso bwino komanso na kuti ndalama imene ikubwera Malawi muno mwachisaza kuti ndikayerekera no tili ndi Kalinyeke Togate tiliso ndi chani Togate ina imeje ndalama zimene zikupanga chani chifamiso yonse imene iyi ipeza kuti ni mapothole amene abweresa ngozi amene akule pressure kuti zindikire kuti this main road kapena main road ndiye mavuto onse amene akuma nawo aboma ili tikudziwa kuti ali mnyengo yovuta koma tationerapo kuti zimene zingakhale kufeya kwa anthu kuti akalandira kwatha kuchita develop ngati imene yakhalira cooperative tax yabwinoko kuti anthu atha kumapanga ma business komanso aone kuti ya value added ya mayunisi atachoselako kuti anthu akhale ndi mafoni anthu azitha kuchita transact komanso anthu akumachita ma business zichitako sobwino komanso yape iyi kuti isakhale ko tafu kwambiri kuti amene atalandira zizo kuti ndachita contribute pang'ono ku dziko langa komanso ndasala nawo kenakake kuti ndikagwirise chani ndikagwirise ntchito zitatero budget perfect but we do understand kuti ali mu situation yovuta kwambiri kuti nthawi zina wina atapasidwa kuti tikamafika 5 koloko tiseka mowawu ndi anthu amakha kungogugudira kumakapenda aso akamafika kuti sabona moja mwamalizamo tionani mwapasidwa nthawi iso kuti muthautani muthaumamwa bizinthu mavuta makhanga amene we understand in the situation in which they are but if they can be so lenient a little bit kwa Malawi kuti akhale ndi kampata kopanga ma business kampata kokuti atha kumathandiziraso kutukula dziko lizichitako bwino kwambiri than kuti kungowamangiratu ena ngakhala zimayo maona kuti manecklace sobano ife thokoza kuti manecklace tinaguliratu timangovala timango manecklaces ziba mikanda koma zophodera tsopano so you see ndiye mavuto ya makhala amenewo ndiye tikanapemphako kuti azimayi ngakhale be masiku ano nthawi zina mafuna be azibambwena mana kuti ine ndimafuna kankazi kophoda ndiwo chepa amene angati zinifuna nkazi ophoda ngakhale utakhala kuti kuchali chakuza kuti usamavale ndilo manecklace koma somale phabe kapauda kubwera pamwamba kuti pena pakeso zibambo aziwa kuti nyumba muni ndi nzimayi ifo nthawi zomwe nkhangati muli mwamuna okhaokha ati azioneka kuti ndi azibambwena amwana wamafusa kuti kodi amayi mwapeza koma kufusa soli iweyo ndio mangozota kumatu mwina umene undijana ndi mwanu ndi zina zota pepu sako kuti nthawi zina mikomya ine imene mapezeka makomomo ndi zimayi kuti akhale ndi nkomya kuti akhale kunditi natina tokongolesera patupe pake atazipepu sako timeneto
ikapepukako zichita bwino nthawi masiku ano sota nyamata masiku ano aufuna azimayi kuti avalako timabangiri tindolo kukumbusa chikale mmene amapangira kaleko ndi ataganiza zimene zichita kubwino kwambiri chabwino ndiye mukunena mwandu funa nimvetsetse tinganene kuti boma ili layambako bwino mwati mukumvetsetsa layambako bwino kwambiri layamba bwino kwambiri chifukwa tachoka pa 36% interest rate tili pa 20% tiyamba kubwino ndeti mana kuti tafikaso pa single digit zikhalanso bwino kwambiri ena maiko ena koma aoneza azimayi zophodera iye aoneso pamenepo sikana iye aoneso pamenepo mpaka na kalipisiki tizikita kupaka chojeni khala koma aoneso pamenepo komanso aone production aone investment consumption komanso ma exports zimene zichazo azione ma import and exports azioneso ndi kuti tikhala kuti tamangirirano pano kuti takhazikika kapezedwe kachuma kamalayi muno chabwino tikupita kumalechereche kwa program komano I'm interested to know titati takufunsani kuti mupange define your leadership skills mungatiuze zotani ma skills autsogolere tsopano wadi munthu ukhale omvesesa ukhale ochera kuti kwamvera anthu komanso ukhale uchita zinthu zikapezeka komanso ukhale so trustworthy kuti usakhale wauti ichiwanena you got to be focused kuti chimene wanenacho chikhale chokhacho choona chokhachoka chimene mtundu wa malonga akondwere nawo na kuti komabe atha kukhala kuti mwakuti koma akafuna kuyankhula matiuza zoona zokhazokha zimene zonso ndi kuti usogolero umakhala uli wabwino kwambiri usogolero ukhale opanga zokomera anthu osati zokomera iwe mwini wakoyo koma zokomera anthu aja akomedwe ndithu kuti akutithandizira that's kusogolera kakha zokomera iwe weka sizimachita bwino ndi kudera kuja kumankhabe kuti anthu amakhabe ndi mavuto osiyana-siyana chabwino